fáilte go Nuacht agus sport a Sathairn. Léir sé sos le 100,000 duine a mórchiúil a bhí agraí a Comhdhála na gCeardchumann le Cliath in Neamh le na míthásachta léirú a le pholasaithe an rialtas agus le takeíochta léirú go phlean na Comhdhála le rolling leis an ghéarchéim eacnamaíochta. Tá Tuairisc ag Feabhra mac uithín. Céine an mórchiúil ríthe Bhaile ó chearnach Farnell go cearnach Waterford agus bhí oibrithe ón airneall Feabhra agus an airneall phríomhaide fád aontaithe agus iad a gléirú a mítheastacht sráideanna bhfuil Cliath inniu. Ag ceann an mórchiúil bhí oibrithe ó Waterford Crystal agus ón chomhlacht SR Technics. Dána slúite duine a muir na sráide inniu. I mthúram se chuna choranniúil den rialtas go ceart an rialtas éistló agus go ceart den rialtas pacáiste chur a bhaim a bheits féráilte agus cór agus ceart an rialtas éist le tuairimí duine ar go náthúras ar a fuid na tíre. Deir Comhdháil na gCeardchumann nach bhfuil a mórchiúil an leniu ach an hús. Be cruniú ag ard chóirle na Comhdhála de máirte thugann leis an ghéarchéim eile a phlé. Tá roinnt gCeardchumann a bogu a drá ainias hansclaíoch hanahéin agus diatate go man ní smód a seo a gceist ins na seaartaí amach róin. Tá muidne chun an óda cheasamh leis an ICTU agus taobhaisteach den ICTU beag tribloid gan áras ar beag tribloid sa tír muna néistan an rialtas le go an phobal atá ag teach go saile ar chuú inniuh. Ag slógu mór congra a híthe an rialtas tír ard rúnaí Comhdháil na gCeardchumann David Begg ar an rialtas tacú le plean na Comhdhála a bhaithe leis an dhéalagar. Dúirte gur an siadsan ar ó bunteach le camaileacht mar a chuirse dámaiste mhór an tír, tres eacnamaíochta a bhí ar bun acu a dúirte. Ráte sa deisín rialtas inniu dúirt go nglacann leis nach mé sé éasca ghlacu le na pholasaithe ach go gaithí an tír ar fad tarint le chéile le goling leis an ghéarchéim. Feabhra mac uithín Nuacht TG4.